السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحاضرين والحاضرات، أهلا ومرحبا بكم في روضة من رياض الجنات، في هذا المسجد، مسجد نمرة، في هذا المقام الذي نتذاكر فيه ما ينفعنا في الدنيا والآخرة. سيكون حديثنا بإذن الله جل وعلا معكم عن العمل الصالح وثمراته في الدنيا والآخرة. Bapak Ibu, saudara-saudari jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kabarnya Bapak-bapak pada malam hari ini? Sehat sedaya nggih insyaallah. Nggih. Terlihat insyaallah mukanya bersinar, berseri-seri, wajah-wajah yang insyaallah enggak ngantuk nggih, Pak? Nggih. Perlu saya terjemahkan? Oh, perlu nggih. Ya, insyaallah alhamdulillah. Insyaallah wajah-wajah yang senang datang ke majelis, wajah-wajah yang senang berada di antara berada di salah satu taman di antara taman-taman surga yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia. Begitu pula ibu-ibu, bagaimana kabarnya pada malam hari ini? Sehat nggih sedaya ibu-ibu? Nggih. Engkang gadah utang dos pundi Ibu? Aman nggih Ibu nggih. Insyaallah saya kira di majelis sudah ada yang enggak ada yang mikirkan hutang. Tapi nanti tidak tahu kalau sudah keluar majelis nggih. Baik. Mudah-mudahan insyaallah dengan kumpulnya kita pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa taala limpahkan keberkahan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala senantiasa limpahkan kesehatan kepada kita semua, dan Allah Subhanahu wa taala dengan barokahnya kita kumpul di majelis ilmu ini, Allah kabulkan seluruh hajat kita. Allah selesaikan seluruh hajat dan urusan kita, urusan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah judul yang akan kita angkat pada malam hari ini yaitu berkaitan dengan al-amalus shalih wa thamaratuhu, yaitu adalah amal soleh, amal kebajikan dan buah daripada amal soleh tersebut. ما هو العمل الصالح؟ ما هو العمل الصالح؟ ما تعريفه؟ العمل الصالح هو كل ما يرضاه الله جل وعلا من أقوال وأفعال. فالعمل الصالح يشمل أعمال القلوب وأعمال الجوارح، وأعظم أعمال القلوب ومنها توحيد الله جل وعلا، الإنابة إليه، التوكل عليه، رجاء الله سبحانه وتعالى والاعتماد عليه. هذه من أعمال القلوب التي هي من أعظم الأعمال، وهي من العمل الصالح. ومن أعمال القلوب، من أعمال الجوارح الصلاة، فحين تقف بين يدي الله عز وجل واقفا قائما فأنت في عمل صالح، حين تخر ساجدا لله فأنت في عمل صالح، حين تنفق بيدك اليمنى في سبيل الله فأنت في عمل صالح. وكذلك كل جارحة من الأذن واللسان والعين وغيرها من الجوارح التي بها تعمل أعمالا ترضي الله جل وعلا فأنت في عمل صالح. إذن العمل الصالح هو كل عمل يرضي الله تبارك وتعالى، سواء كان من أعمال القلوب أو من أعمال الجوارح. Bapak Ibu hadirin sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita masuk ke penjelasan tentang buah daripada amalan soleh, ada pertanyaan bagi kita. Sebenarnya apa sih yang dimaksud dengan amal soleh itu? Nah, apa Bapak-bapak artinya? Maksud daripada amal soleh. Maka didefinisikan oleh para ulama, amal soleh ini maksudnya adalah seluruh perbuatan. Saya ulangi, seluruh perbuatan yang mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Definisi amal soleh apa, Pak? Seluruh perbuatan yang mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala.
Baik itu perbuatan atau amalan yang dilakukan oleh anggota tubuh kita, oleh panca indera kita, ataupun perbuatan dan amalan yang dilakukan oleh hati kita. Jadi amal soleh ada berapa macam, Mbak? Ada 2 macam. Yang pertama, amal soleh atau amal kebajikan yang dilakukan oleh anggota tubuh kita. Dan yang kedua adalah amalan soleh yang dilakukan atau dikerjakan oleh hati kita. Maka amalan soleh yang dikerjakan oleh hati ini contohnya banyak. Kita mengesahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita meyakini bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini maksudnya amalan soleh yang dikerjakan oleh hati. Ini yang pertama. Atau misalkan kita senantiasa merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, merasa ingin selalu kembali taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ini amal soleh yang dikerjakan oleh napa, Pak? Dikerjakan oleh hati. Kita berhusnudzon kepada Allah, kita berhusnudzon kepada orang, maka ini termasuk amalan soleh yang dikerjakan oleh hati. Maka ini adalah macam yang pertama dari amal soleh, amal yang mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun yang kedua adalah amalan-amalan yang dikerjakan oleh anggota tubuh. Kita tadi semua alhamdulillah mengerjakan salat Isya, berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita ruku, kita sujud, kita i'tidal, kita salam. Maka ketika kita mengerjakan salat, ini termasuk sebagai amal soleh di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka yang dikerjakan oleh anggota tubuh sangat banyak. Baik itu yang dikerjakan oleh mata, yang dikerjakan oleh telinga, yang dikerjakan oleh kedua tangan, yang dikerjakan oleh kedua kaki, maka ini semuanya termasuk di dalam amal soleh yang dikerjakan oleh anggota tubuh. Al-amalu salih lahu syurut hatta yakuna maqbulan 'inda Allah jalla wa 'ala, wa syurutuhu 3. Awwaluha al-islam, fala yuqbalu min ayyi ahadin walau kana 'amalan salihan illa bil-islam. لو أن كافرا عمل عملا صالحا، بنى مثلا مسجدا أو بنى مستشفى أو غيرها من الأعمال الخدمية للناس، هل هذا العمل مقبول عند الله وينال هذا الإنسان الكافر جزاءه عند الله عز وجل؟ قال أهل العلماء لا يقبل، ولكن يكون له بركة في رزقه في الدنيا، أما أنه يؤجر في الآخرة فلا يؤجر، لكنه لو أسلم كان له أجر ذلك. إذن لا بد من الإسلام، فبغير الإسلام لا يكون العمل صالحا ولا مقبولا. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka amal soleh ini sebagaimana amal-amal yang lainnya juga memiliki yang dinamakan dengan syarat-syarat. Apa? Coba Bapak, memiliki syarat-syarat. Maka disebutkan oleh para ulama, amal soleh ini paling tidak harus memiliki 3 syarat atau 3 ketentuan. Yang pertama, yaitu seseorang yang mengerjakan amalan soleh adalah seorang yang berislam atau seorang yang muslim. Artinya mengakui bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala Tuhannya dan Rasulullah Muhammad adalah Rasulnya. Maka amalan-amalan kebaikan yang dikerjakan oleh seorang selain muslim, maka tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan tidak akan mendapatkan balasan nanti di akhirat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka insya Allah kita semua yang hadir di sini sampun mengerjakan syarat yang pertama atau melakukan lulus syarat yang pertama. Yani kuno apa, Pak? Syarat yang pertama adalah seorang yang Islam, seorang yang muslim. Maka mungkin timbul pertanyaan bagi kita, loh Ustaz, bagaimana kalau ada orang selain Islam, orang non muslim mungkin membangun masjid, membangun madrasah, membiayai anak yatim dan lain sebagainya. Bisa jadi jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bisa jadi orang-orang itu akan dapat barokahnya di dunia. Bisa jadi mungkin Allah tambah rizkinya dan lain sebagainya. Tapi untuk balasan di akhirat tidak ada balasan bagi mereka, karena syarat yang pertama dalam mengerjakan amalan soleh adalah Islam. Seseorang harus beragama Islam, seorang yang muslim mengerjakan amalan kebajikan. وقد جاء في الحديث عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن ابن جدعان رجل كان في الجاهلية يصل الرحم ويطعم المسكين، فهل ذاك نافعه
هذه أعمال صالحة صلة الرحم وإطعام المسكين، فهل ينفعه ذلك وكان كافرا؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تنفعه، إنه لم يقل يوما رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين، أي لم يكن مسلما. إذن من شرط العمل الصالح وقبوله أن يكون صاحبه مسلما. Di dalam salah satu riwayat, Ibunda Aisyah radhiyallahu taala anha menceritakan satu kisah. Beliau bertanya kepada Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ditanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ada seseorang yang bernama Ibnu Jud'an." Siapa Pak namanya, Pak? Ibnu Jud'an. Beliau ini adalah seseorang kafir yang dulu di zaman jahiliyah, artinya di zaman sebelum Islam, beliau ini banyak mengerjakan amalan kebaikan. Beliau ini yang pertama adalah ahli silaturrahim. Jadi banyak menyambung kekerabatan, banyak menyambung silaturrahim. Yang kedua, beliau ini banyak berinfak, banyak berderma kepada yang lain. Maka ditanyakan oleh Ibunda Aisyah kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apakah Ibnu Jud'an ini juga dapat pahala?" Maka kemudian Rasulullah menjawab, "Tidak, dia tidak akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Karena Ibnu Jud'an ini belum berislam, belum mengakui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhannya." Maka syarat yang pertama di dalam mengerjakan amalan soleh adalah apa, Pak? Islam, seorang yang muslim. الشرط الثاني الإخلاص. من شروط قبول العمل أن يكون قصد صاحبه وفاعله وجه الله تبارك وتعالى. قال سبحانه: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال الله جل وعلا في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك بي، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. فبينت هذه الأحاديث والآيات أن عدم الإخلاص في العمل يكون مردودا على صاحبه، فشرط قبوله الإخلاص لله جل وعلا. Syarat yang kedua, jamaah sekalian dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya amal soleh kita ini manfaat, supaya amal soleh kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, tentunya adalah harus dikerjakan karena Allah Subhanahu wa taala, lillahi taala, hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Kahfi ayat yang ke-110, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Faman kana yarju liqa'a rabbih", barang siapa yang berharap pertemuan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat, falyamal amalan shaliha, hendaknya dia mengerjakan amalan saleh, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dan jangan dia sekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah. Artinya untuk mengerjakan amal soleh hanya diniatkan oleh Allah untuk Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam hadis qudsi ini kunawa Pak? Hadis qudsi. Pernah dengar semua nggih istilah hadis qudsi? Pengertiannya apa Pak hadis qudsi? Hadis qudsi adalah inti atau maknanya dari Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi dengan redaksi yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Al-Qur'an semuanya berasal dari Allah Subhanahu wa taala, termasuk redaksinya, termasuk bahasanya dari Allah Subhanahu wa taala. Ini yang membedakan Al-Qur'an dengan hadis qudsi. Allah Subhanahu wa taala berfirman melalui lisan nabinya di dalam hadis qudsi, yang dimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Sesungguhnya aku adalah zat yang paling maha kaya," kata Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika ada seseorang yang mengerjakan suatu amalan untuk selainku, kata Allah Subhanahu wa taala, artinya ada tandingan dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan aku biarkan dia dan amalannya dan yang dia sekutukan. Artinya Allah Subhanahu wa taala tidak butuh terhadap amalan tersebut. Maka syarat yang kedua adalah harus amalan ini dikerjakan karena Allah Subhanahu wa taala, agar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. الشرط الثالث الاتباع، أي موافقة النبي صلى الله عليه وسلم في هذا العمل، أن يكون موافقا لفعل النبي عليه الصلاة والسلام، فتصلي كما صلى النبي صلى الله عليه وسلم، وتصوم كما صام، وتزكي كما زكى، وتفعل الأعمال التي كان النبي صلى الله عليه وسلم
وفق عمله عليه الصلاة والسلام. ولذلك جاء في الحديث أن 3 نفر جاءوا إلى بيت النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادته، كيف يعبد الله النبي صلى الله عليه وسلم. فلما أخبروا عن عبادة النبي عليه الصلاة والسلام كأنهم تقالوها، يعني رأوها قليلة، لكن قالوا هذا رسول الله قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فقال أحدهم أنا سأقوم الليل كله ولن أنام، وقال الآخر أنا سأصوم الدهر سأصوم يوميا طوال عمري، وقال الثالث وأنا سأعتزل النساء أي لن أتزوج. هذه كلها عبادات، الصوم والصلاة عبادة. فلما جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبروا بذلك، النبي صلى الله عليه وسلم قام خطيبا في الناس فقال أما والله إني أخشاكم لله وأتقاكم لله، وقد سمعت من يقول كذا وكذا وكذا، أما أنا فأقوم أرقد وأصلي وأصوم وأفطر وأتزوج النساء، ليبين النبي صلى الله عليه وسلم أن هذه هي العبادة الحقيقية، وأن العبد لا بد أن يقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم، وأن تكون عبادته موافقة لهدي النبي عليه الصلاة والسلام. وقد جاء في الحديث من عمل عملا ليس عليه أمرنا، أي ليس على وفق سنتنا وهدينا، فهو رد كما قال عليه الصلاة والسلام. Syarat yang ketiga jamaah sekalian dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu adalah sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi seseorang itu di dalam beramal supaya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, maka harus menderek apa yang dicontohkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam profesionalitas beliau beramal, di dalam bagaimana beliau beramal, di dalam bagaimana beliau membagi waktu antara amal satu dengan yang lainnya, maka kita berusaha mengikuti Nabi SAW. Ada satu cerita yang menarik jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Suatu saat ada 3 orang datang kepada Kanjeng Nabi SAW. Kemudian 3 orang ini bermaksud untuk melihat bagaimana sih ibadahnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang nabi, seorang rasul, maka 3 orang ini ingin meniru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dilihat ibadahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mohon maaf 3 orang ini merasa kayaknya ini ibadahnya Nabi ini kurang. Oh, ini luar biasa ini, Pak. 3 orang nganggap ibadahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kurang. Koyoke iki kurang. Kita ini masih bisa lebih mampu daripada apa yang dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang pertama, beliau mengatakan, sudah, mulai sekarang saya akan bangun setiap malam dan saya tidak akan tidur, saya akan sholat sepanjang malam seumur hidup saya. Masya Allah, ini orang yang pertama. Mungkin ada dari jamaah Namirong yang masuk golongan pertama ini. Jadi malam ini tidak tidur, langsung bangun dari ba'da isya sampai subuh mengerjakan sholat malam. Masya Allah, ini orang yang pertama. Orang yang kedua bilang, sudah, kalau gitu saya tak puasa sepanjang hari. Jadi setiap hari puasa terus. Wis ibarat kata sudah nggak doyan nasi. Orang yang kedua ini, pokoknya maunya bawa puasa terus, karena menganggap puasanya Nabi ini kurang ini puasanya Kanjeng Nabi. Dan yang ketiga, orang ini sudah bersumpah, sudah, kalau begitu saya nggak akan menikah dengan perempuan. Wis, saya tak hidup sendiri, aku tak ibadah dewe, saya nggak mau ngurusi perempuan, saya nggak mau kenalan sama perempuan, pokoknya saya nggak mau berkeluarga. Karena takutnya nanti kalau saya berkeluarga, amalan saya nggak bisa khusyuk. 3 orang ini menganggap karena amalan yang dikerjakan oleh Nabi ini sedikit. Dan akhirnya setelah berjalan beberapa masa, ya akhirnya 3 orang ini keberatan karena tidak sesuai dengan apa yang dikerjakan oleh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian dijelaskan oleh Rasulullah dengan bijak, amma ana, kalau saya wahai 3 orang, saya juga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya juga tidur kalau malam itu. Ada waktu istirahatnya, tapi juga ada waktu sholatnya. Nah ini penting ya. Jadi juga mboten tidur terus ya, tidak ada sholatnya. Ada tidurnya, ada ibadahnya pada malam hari yang dikerjakan oleh Nabi SAW. Jadi berimbang. Orang yang kedua dijelaskan oleh Nabi SAW, dan saya juga kadang-kadang puasa,
kadang-kadang tidak berpuasa. Ya, ini yang dikerjakan oleh Nabi SAW. Dan yang ketiga, Nabi SAW mengatakan, dan saya juga tetap butuh, saya juga tetap berkeinginan terhadap perempuan, sehingga saya juga menikah. Maka jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, amalan yang tepat, amalan soleh supaya tepat, supaya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah napa tadi? Mengikuti apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi SAW. Jangan kemudian ditambah, kemudian sampai memberatkan kita, maka semuanya pas. Semuanya sudah diatur oleh Nabi SAW. Maka dalam hadis yang lain, Nabi SAW bersabda, barang siapa yang mengerjakan satu amalan yang kemudian tidak pernah dicontohkan oleh Nabi SAW, maka amalan tersebut dikhawatirkan akan tertolak. Thamaratu العمل الصالح في الدنيا والآخرة، وسنذكر بعض الثمار للعمل الصالح في الدنيا ثم للآخرة. من ثمرات العمل الصالح في الدنيا الذي يجدها العبد الصالح في هذه الدنيا قبل الآخرة، أولا الحياة الطيبة، الحياة الحسنة، الحياة التي يجد فيها الراحة والمتعة النفسية. وعد الله بذلك أصحاب العمل الصالح، فقال جل وعلا: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. إذن الحياة الطيبة في الدنيا، والأجر وهو الجنة والثواب في الآخرة. وفي المقابل ذكر جل وعلا أن من لم يعمل العمل الصالح وعاش حياة المعاصي والذنوب أن حياته ستكون بدل السعادة الشقاء، فقال جل وعلا: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. إذن هاتين الآيتين تبين أن من سار في العمل الصالح عاش حياة طيبة، ومن أعرض عن العمل الصالح وعاش على المعاصي والذنوب فإنه يعيش في معيشة ضنكا وهي عكس الحياة الطيبة. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pak, mohon maaf saya mau tanya dulu. Kepanjangan mboten terjemahnya? Kalau terlalu panjang saya potong maksudnya. Maksudnya saya potong setengahnya, saya terjemahkan, setengahnya jenengan pahami sendiri. Oh bukan. Maksudnya mungkin lebih dipendek lagi. Nggih, gimana? Atau terlalu panjang tadi, Pak? Dipendekkan ya, enggak apa-apa nggih. Nggih, baik. Kita sekarang masuk di bab yang selanjutnya, yaitu buah daripada amal soleh. Apa sih buahnya? Apa sih keuntungan yang kalau kita kerjakan amalan soleh itu berdampak bagi kehidupan kita? Maka tadi kita sebutkan ada dampak dan buah yang kita petik di kehidupan dunia dan juga nanti di akhirat. Yang pertama, untuk kehidupan dunia kita, buah daripada amalan soleh yaitu adalah kehidupan yang baik, kehidupan yang menenangkan, kehidupan yang kemudian memberikan kelegaan hati. Maka ini adalah buah dari seseorang mengerjakan amalan soleh. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surat An-Nahl ayat ke-97, "Man 'amila sholihan", barang siapa sapa sira kabeh nindakaken amalan baik, mengerjakan amalan soleh, min dzakarin au untha, baik itu dari golongan orang mukmin maupun mukminah, orang yang beriman laki-laki maupun perempuan, kata Allah Subhanahu wa taala, fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah. Maka benar-benar kata Allah Subhanahu wa taala, pasti akan kami berikan kehidupan yang baik. Kehidupan yang baik niku napa? Kehidupan yang menentramkan hati. Senajan mungkin bondone mboten kathah, tapi atine ayem. Ini karena yang kita capai di dunia ini sebenarnya apa, Pak? Hati yang tenang, hati yang ayem. Maka faedah atau buah daripada mengerjakan amalan soleh adalah Allah akan jadikan kehidupan kita kehidupan yang baik, hati kita hati yang tentram. Ini faedah dari mengerjakan amalan soleh. Sebaliknya, kalau seseorang berpaling dari amalan soleh, berpaling dari proyek-proyek amalan soleh, mungkin memenuhi hidupnya dengan sesuatu yang sia-sia, bahkan mendekati kepada kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala, akan diberikan kehidupan yang sempit. Atine sempit, kehidupannya sempit, hatinya enggak pernah tenang, pikirannya selalu berkecamuk.
karena tidak menyandarkan hidupnya pada amalan soleh. Kata Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Thaha ayat 123 124, "Famanittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa." Barang siapa yang mengikuti petunjuk kami, kata Allah Subhanahu wa taala, maka tidak akan tersesat dan tidak akan sengsara. "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Barang siapa yang berpaling dari peringatan Allah, berpaling dari amalan soleh, tidak mengerjakan amalan soleh, maka kata Allah Subhanahu wa taala, maka akan ditemui olehnya kehidupan yang sempit karena tidak menyandarkan hidupnya pada amalan soleh. Maka buah yang pertama apa, Pak? Kehidupan yang baik, kehidupan yang menenteramkan. الثمرة الثانية من ثمار العمل الصالح أن الله عز وجل يحفظ أهله وذريته وماله. الله جل وعلا يحفظ أهلك وذريتك ومالك بسبب تقواك وخوفك من الله عز وجل. ولذلك الكثير يخاف على مستقبل أبنائه ومستقبل أولاده. قال الله عز وجل: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم. إذن كيف يا رب هؤلاء الذرية ضعاف صغار كيف سيعيشون إذا مت؟ قال الله عز وجل: فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. اتق الله جل وعلا، كن من الصالحين، ولن يضيع الله عز وجل ذريتك وأهلك. وقد ضرب الله جل وعلا لنا مثلا في القرآن الكريم قصة ذلك الغلام في قصة سورة الكهف التي نقرأها كل جمعة: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. إذن الأب مات والكنز لهؤلاء الغلامين وكانا صغيرين تحت هذا الجدار، فانهدم الجدار، فربما يأتي أحد ويبحث فيجد الكنز، فسخر الله نبيه موسى عليه السلام وجاء من مكان بعيد ليبني هذا الجدار حتى لا يعرف أحد أن هناك كنز تحت هذا الجدار حتى يكبر الغلامان ثم يأخذوا هذا الميراث وهذا الكنز. قال الله جل وعلا: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما أي حتى يكبروا ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. إذن هكذا يحفظ الله جل وعلا الصالحين وأموالهم وأولادهم. Buah yang kedua dari amalan soleh jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini tentu pasti akan menjadi pemikiran kita. Mungkin seringkali kita berpikir seperti ini, ya Allah, anak-anak saya atau cucu-cucu kami ini masih kecil ya Rabb. Terus nanti ke depan mereka itu gimana? Mereka nanti kehidupannya gimana? Mereka nanti pekerjaannya gimana? Sepeninggal saya nanti gimana ya Rabb? Mereka nanti bisa makan apa enggak? Pernah terpikir seperti itu, Pak? Pasti semua dari kita terpikir seperti itu. Apalagi mungkin melihat anak-anak masih kecil, cucu-cucu masih kecil. Mungkin nanti sepeninggal kita, apa yang kemudian mereka akan kerjakan? Maka di antara buah mengerjakan amalan soleh, yaitu adalah Allah yang akan jaga harta dan keturunan kita. Saya ulangi, Allah Subhanahu wa taala akan menjaga harta dan keturunan kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat An-Nisa, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim." Dan hendaknya mereka itu takut meninggalkan generasi sepeninggal mereka itu generasi yang lemah. Mungkin lemah ekonomi, lemah di dalam ibadah, lemah dalam visi misi, melemah dalam kemudian kehidupan bersosial dan lain sebagainya, yang memang pasti akan menjadi ketakutan setiap orang. Khaufu alaihim, pasti setiap orang itu akan takut memikirkan masa depan anak cucunya. Maka kata Allah Subhanahu wa taala kuncinya ada dua. Yang pertama adalah falyattaqullaha. Hendaknya seorang hamba itu takwa kepada Allah. Artinya mengerjakan amalan soleh, takut kepada Allah Subhanahu wa taala, wal yaqulu qaulan sadida, menjadi orang yang senantiasa jujur. Maka insyaallah kalau bapak ibunya itu soleh, bapak ibunya orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, bapak ibunya adalah orang yang jujur,
Allah Subhanahu wa taala yang akan jaga keturunan kita dan harta kita sepeninggal kita. Karena kita ini orang yang lemah, insan yang lemah. Kita hanya bisa menyandarkan segala sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kuncinya supaya Allah Subhanahu wa taala jaga harta dan keturunan kita adalah dengan memperbaiki diri kita, banyak mengerjakan amalan soleh. Jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, setiap malam Jumat kita biasanya membaca surat apa, Pak? Salah satunya kita membaca surat Al-Kahfi. Di surat Al-Kahfi itu ada 4 cerita. Cerita yang pertama tentang cerita pemuda Kahfi. Cerita yang kedua tentang cerita 2 orang pemilik kebun. Hafal nggih insyaallah ya surat Al-Kahfi? Insyaallah Ustaz. Ya, sambil kita baca sedikit-sedikit maknanya. Cerita yang ketiga cerita tentang Nabiullah Musa alaihi salam dan Nabiullah Khidir alaihi salam. Suatu saat diceritakan dalam salah satu penggalan ayat, 2 orang nabi ini ketemu dan kemudian 2 orang nabi ini membangun tembok yang sudah mau rubuh. Jadi gak ono angin, gak ono udan, gak ono bledek, tiba-tiba 2 nabi ini pengen membangun tembok yang akan rubuh. Kira-kira kita kalau ada tembok yang mau rubuh, Pak, apa yang kita kerjakan, Pak? Pasti kita akan menghindar. Ngapain deket-deket tembok yang mau rubuh? Tapi ini 2 orang nabi membangun sebuah tembok yang akan rubuh. Maka kemudian Nabiullah Musa bertanya-tanya, wahai Nabiullah Khidir, apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita? Ini tembok mau rubuh, ya sudah biarkan saja. Jangan kita malah deket kok tambah dibangun. Maka akhirnya kemudian disebutkan rahasianya oleh Nabiullah Khidir alaihissalam dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wa ammal jidar. Adapun tembok itu wahai Musa, fakana li ghulamaini wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah. Itu adalah tanahnya kepunyaan 2 orang anak yatim di kota tersebut. Dan ternyata jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa kana tahtahu kanzul lahuma. Ternyata di bawah tembok yang sudah mau rubuh, yang mungkin orang itu sudah enggak noleh terhadap tembok tersebut, ada harta yang sangat banyak untuk 2 orang anak yatim ini. Dan Allah Subhanahu wa taala tegaskan dalam potongan ayat selanjutnya yang penting, wa kana abuhuma sholiha. Karena 2 bapaknya anak yatim ini soleh, bapak ibunya itu soleh, bapak ibunya ahli amal soleh, ahli mengerjakan amalan soleh, maka Allah Subhanahu wa taala sampai utus 2 orang nabi. Tidak main-main. Berapa yang diutus, Pak? 2 orang nabi. Untuk apa, Pak? Untuk dandani harta, menjaga harta daripada 2 orang anak yatim ini. Dan dikatakan oleh para ulama, ini tambahan dari kami, dalam tafsiran yang lain, ini adalah bukan bapaknya langsung, bukan bapak ibunya langsung. Ada selisih 7-8 generasi. Masya Allah. Jadi cicit, bawahnya cicit ini apa, Pak? Cucu, cicit, bawahnya lagi apa, Pak? Canggah, bawahnya lagi apa? Napa, Pak? Pareng, nggih. Wareng, bawahnya lagi napa? Saya enggak hafal nggih, itu ya pokoknya ada utek-utek, gale asam dan lain sebagainya, nggih, dan lain sebagainya. Ini dikatakan dalam tafsir yang lain oleh para ulama, ini bukan bapak ibunya langsung. Jadi Allah Subhanahu wa taala jaga sampai 7-8 generasi karena mbahnya dulu soleh, mbahnya dulu rajin mengerjakan amalan soleh, maka Allah Subhanahu wa taala jaga keturunan dan jaga hartanya. Sampai Allah Subhanahu wa taala utus 2 orang nabi untuk menjaga harta tersebut. Maka buah yang kedua di dalam kehidupan dunia akibat seseorang mengerjakan amalan soleh adalah Allah senantiasa jaga keturunan dan harta dari orang soleh tersebut. Bal innal 'abda as-salih yata'adda hifdhullah jalla wa ala lahu wa lidurriyyatihi wa malihi إلى البلدة والمدينة والقرية، فقد تحفظ المدينة والقرية بسبب هذا الإنسان الصالح المؤمن. قال محمد بن المنكدر إن الله تعالى يحفظ عبده المؤمن في ولده وذريته وولد ولده والدويرات من حوله، أي الحي الذي يسكن فيه هذا العبد الصالح المؤمن، الله عز وجل يحفظهم جميعا بسبب هذا الإنسان المؤمن العبد الصالح. هذه ثمرة وجود الصالحين، ثمرة أن يكون الإنسان صالحا وأن يجالس الصالحين ينال بركتهم
وخيرهم ويحفظ الله تبارك وتعالى هذه البلدة بسبب صلاح هؤلاء المصلحين الصالحين. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ternyata orang kalau rajin mengerjakan amalan soleh, orang itu kalau memperbaiki hatinya, memperbaiki amalannya, maka manfaatnya itu tidak hanya untuk dirinya sendiri. Manfaatnya tidak hanya untuk putra-putrinya. Manfaatnya tidak hanya untuk cucu dan keturunannya. Bahkan dikatakan oleh para ulama, manfaatnya itu sampai negeri atau desa yang berada di sekitar orang soleh tersebut. Masya Allah. Disebutkan dalam salah satu riwayat, ada seorang salafus soleh yang bernama Muhammad ibnul Munkadir rahimahullahu ta'ala. Beliau mengatakan, sesungguhnya Allah menjaga untuk hamba yang beriman dan beramal soleh. Saya ulangi, Allah jaga untuk hamba yang soleh itu beberapa hal. Yang pertama, Allah jaga harta dan anaknya, harta dan keturunannya. Tidak hanya cukup di situ, bahkan Allah jaga sampai walada-waladih, sampai dijaga sampai cucunya ini dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang disebutkan yang terakhir oleh beliau adalah walhai, atau perkampungan, desa, negeri di sekitar orang soleh tersebut akan senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka insya Allah kalau kita semua ini mengerjakan amalan soleh, semua jamaah Namiro ini, semua masyarakat Kabupaten Lamongan ini menjadi orang yang soleh, menjadi orang yang cinta mengerjakan amalan soleh, menjadi orang yang cinta juga dengan orang-orang soleh, maka insya Allah Kabupaten Lamongan ini akan senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala sampai 100.000, 2.000 tahun berikutnya. Karena Allah sudah janjikan akan jaga negeri yang ditinggali oleh orang soleh tersebut. الثمرة الثالثة من ثمار العمل الصالح في الدنيا تفريج الهموم وكشف الكربات وقضاء الحاجات. العبد الصالح لا شك أن الدنيا هي دار الهموم ودار الابتلاء ودار الكرب، لكنها إذا مست هذا العبد الصالح فإنها سرعان ما تنجلي وتنكشف عنه، لأنه متصل بالله سبحانه وتعالى. ولذلك الله جل وعلا قص علينا في القرآن قصص الأنبياء، فذكر لنا قصة إبراهيم وكيف نجاه الله جل وعلا، قصة موسى وكيف نجاه الله من فرعون، قصة نوح وكيف الله جل وعلا أغرق كل من في الأرض ونجى نوح ومن معه ممن آمن. حال أيوب عليه السلام حين جاءه الكرب فنجاه الله عز وجل وكشف عنه ما به. ذنون عليه السلام رفع الله عز وجل ونجاه من ظلمات البحر والحوت. قال وكذلك ننجي المؤمنين. قال الله عز وجل وهو يتحدث عن الأنبياء ما السبب أن الله عز وجل نجاهم من هذه الابتلاءات ومن هذه المحن؟ قال سبحانه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. لما كانوا صالحين مسارعين في الخيرات ومسابقين فيها، الله جل وعلا حين نزلت بهم الابتلاءات والهموم رفعها الله تبارك وتعالى. وهذا ليس خاصا بالأنبياء بل هو لكل عبد مؤمن كما قال جل وعلا وكذلك ننجي المؤمنين. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, buah yang ketiga dari seseorang itu mengerjakan amalan soleh adalah Allah Subhanahu wa taala berikan jalan keluar dan pertolongan pada setiap kesusahan yang dia alami di dunia. Allah akan jadikan bagi dia pertolongan dan jalan keluar setiap kebutuhan dan kesusahannya di dunia ini. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita hidup di dunia ini soro nopo soro, Pak? Enggak ada pilihannya nggih. Soro nopo soro, Pak, hidup di dunia? Enak atau enggak enak, Pak, hidup di dunia? Enggak enak. Kita lahir sudah kemudian ibu kita berusaha dengan keras supaya kita bisa lahir. Kira-kira ibu ini soro nopo boten ibu-ibu ketika melahirkan? Soro. Bapak anaknya lahir usia 1 tahun, 2 tahun mencarikan nafkah untuk anaknya, soro nopo soro, Pak? Soro. Dunia ini memusingkan kita.
Kemudian nanti anak sudah besar, masuk kuliah, masuk perguruan tinggi dan lain sebagainya, butuh tambahan dana, maka bapak ibu mencarikan nafkah supaya anaknya bisa sekolah. Soro napa soro, Pak? Soro. Bahkan mungkin dalam urusan kecil pun, kita mungkin di jalan-jalan tiba-tiba ada macet. Soro napa mboten, Pak? Soro. Ban kita tiba-tiba berlubang atau bocor, kehidupan kita soro napa mboten, Pak, di dunia? Soro. Tapi Allah Subhanahu wa taala janjikan jalan keluar dan pertolongan bagi hamba yang soleh di kehidupan dunianya. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ingat tentang kisahnya Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala selamatkan beliau dari apinya Raja Namrud. Kita ingat ceritanya Nabiullah Musa alaihissalam diselamatkan Allah Subhanahu wa taala dari pasukannya Firaun. Kita ingat kisah Nabiullah Nuh alaihissalam, Allah Subhanahu wa taala selamatkan dari air bah yang besar. Kita ingat cerita Nabiullah Ayyub alaihi salam, Allah berikan pertolongan ketika Allah Subhanahu wa taala uji dengan berbagai macam ujian. Nabiullah Ayyub diuji, anaknya semua meninggal. Diuji, harta bendanya kebakaran semuanya habis. Diuji dengan penyakit di tubuhnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabiullah Yunus alaihi salam dari kegelapan malam. Kegelapan malam, kegelapan laut, dan kegelapan di perut ikan. Maka semua itu jamaah sekalian dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena ada satu sebab. Sebabnya apa? Jadi cerita ini Allah Subhanahu wa taala ceritakan pada surat Al-Anbiya dari halaman yang ke-6, ke-7, ke-8. Maka pada ending daripada kisah para nabi ini, kata Allah Subhanahu wa taala, kenapa kok Allah selamatkan para nabi? Allah kasih jalan keluar. Allah kasih jalan keluar bagi Nabiullah Musa yang saat itu tidak mungkin. Belakangnya Fir'aun, depannya apa, Pak? Laut Merah. Tapi Allah Subhanahu wa taala kasih pertolongan. Kata Allah Subhanahu wa taala, innahum kanu yusari'una fil khairat. Mereka para nabi itu adalah orang-orang yang endang-endang, yang bersegera di dalam mengerjakan kebaikan atau mengerjakan amalan soleh. Maka buah daripada mengerjakan amalan soleh adalah Allah berikan pertolongan dan jalan keluar di kehidupan dunia hamba tersebut. طيب. الثمرة الرابعة ثم بعدها نذكر ثمرتين من ثمار العمل الصالح في الآخرة إن شاء الله. الثمرة الرابعة من ثمار العمل الصالح في الدنيا محبة الله جل وعلا والقرب منه. كلما أكثرت من العمل الصالح كلما أحبك الله، كلما كنت قريبا منه، وما أحسن أن يكون العبد قريبا من الله جل وعلا. قال الله جل وعلا في الحديث القدسي: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. ولي يعني صالح، عبد صالح. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل مستمر في الأعمال الصالحات حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. انظر ما هي ثمار العمل الصالح. يكفي صاحب العمل الصالح رفعة وشرفا هذا الحديث القدسي العظيم أن يحبك الله جل وعلا. Buah yang keempat dari mengerjakan amal soleh di kehidupan dunia jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Allah akan semakin sayang dan cinta kepada kita. Saya ulangi, Allah akan semakin sayang dan cinta kepada kita. Ada satu hadis qudsi yang baik, yang sangat bagus, yang kemudian mudah-mudahan kita bisa ngambil pelajaran dari hadis tersebut. Kata Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Rasulnya, barang siapa yang kemudian menyakiti waliku, kata Allah Subhanahu wa taala. Wali di sini maksudnya adalah orang-orang soleh, orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah, maka dia telah mengumumkan perang kepadaku. Allah Subhanahu wa taala membersamai mencintai hamba yang soleh. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam melanjutkan hadis qudsi tersebut, dan tidak ada satu upaya atau satu amalan yang dikerjakan oleh hambaku yang lebih aku cintai agar mereka mendekat kepadaku, melainkan dengan hal-hal atau ibadah-ibadah yang wajib. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala lanjutkan dalam hadis qudsi tersebut,
dan senantiasa hambaku itu mendekatkan diri kepadaku dengan mengerjakan amalan-amalan yang sunnah. Jadi tadi mengerjakan amalan yang wajib, kemudian mengerjakan amalan soleh yang sifatnya itu sunnah. Sampai-sampai kata Allah Subhanahu wa taala, kalau Allah Subhanahu wa taala sudah cinta terhadap hamba ini, pendengarannya adalah pendengaran Allah Subhanahu wa taala. Artinya dia tidak mendengar kecuali apa-apa yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah jaga pendengarannya. Dan kemudian penglihatannya hanya akan melihat hal-hal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai pada penghujung hadis ini kata Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Rasulnya, kalau dia minta sesuatu kepadaku, pasti akan aku kasih. Kata Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau dia minta perlindungan, pertolongan kepadaku, pasti akan aku lindungi dan akan aku tolong. Karena hamba yang mendekatkan diri dengan amalan soleh kepada Allah Subhanahu wa taala akan mendatangkan cintanya Allah Subhanahu wa taala. Min thamaratil amali salih fil akhirah al-basharatu 'inda al-maut bil jannah. وأنت تموت تأتي الملائكة تبشرك أنك من أهل الجنة. قال الله عز وجل إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. ما معنى استقاموا؟ عاشوا في الدنيا بالعمل الصالح، تتنزل عليهم الملائكة عند الموت وهو في الدنيا، لكنه قد أصبح إلى الآخرة أقرب. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sekarang kita masuk ke dalam buah mengerjakan amalan soleh untuk kehidupan akhirat kita. Kita percepat mungkin karena waktu sudah masuk. Yaitu buah yang pertama adalah kabar gembira dari Allah Subhanahu wa taala ketika menjelang wafatnya hamba soleh tersebut. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tentu yang menjadi tujuan hidup kita, salah satu yang sering kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kita nyuwun untuk husnul khotimah. Ditutup kehidupan kita ini dengan kehidupan atau penutup yang baik. Maka hamba-hamba yang rajin mengerjakan amalan soleh, sebelum beliau meninggal itu atau sebelum hamba ini meninggal, Allah sudah kasih kabar gembira surga. Masya Allah. Kalau kita sekarang dapat kabar gembira, misalkan Pak jenengan besok dipanggil ke kantor bupati, dapat hadiah mobil, malam ini dikabari. Seneng napa seneng Mbak? Pasti seneng. Ini dikasih kabar oleh Allah Subhanahu wa taala masuk surga. Pasti tentunya hamba itu akan senang sekali. Maka ini adalah buah daripada mengerjakan amal soleh. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surat Fussilat ayat ke-30, innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Yaitu orang hamba-hamba yang mengatakan bahwasanya Tuhan mereka adalah Allah, kemudian mereka istiqomah. Dan istiqomah ini ditunjukkan dengan amalan soleh. Istiqomah ini ditunjukkan dengan amal kebajikan. Kata Allah Subhanahu wa taala, para malaikat itu akan turun sebelum meninggalnya. Jadi para malaikat ini sebelum hamba soleh ini meninggal akan turun ngasih kabar gembira, alla takhafu wa la tahzanu. Jangan kamu khawatir, jangan kamu sedih. Khawatir terhadap keluarga yang ditinggalkan, jangan khawatir, Allah yang akan jaga. Dan jangan sedih terhadap kehidupan akhirat, karena Allah Subhanahu wa taala sudah kasih kabar gembira berupa surga. Maka buah pertama di dalam seorang hamba mengerjakan amal soleh untuk kehidupan akhiratnya adalah dia akan diberikan kabar gembira oleh Allah Subhanahu wa taala berupa surga sebelum wafat atau meninggalnya. Akhiran min thamaratil amal salih fil akhirah husnul khatimah. قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أنس إن الله إذا أراد بعبده خيرا استعمله. قالوا يا رسول الله وكيف يستعمله؟ قال يوفقه لعمل صالح قبل الموت. فتجد أن هذا العبد لا يدري متى سيموت، لكن الله عز وجل يلهمه الإكثار من الطاعات والعبادات والتوبة والاستغفار. فلما يموت يسأل أقاربه وأهله، قالوا ما شاء الله كان يكثر من قراءة القرآن، كان يكثر من الصلاة، كان يكثر من الصدقة. ألهم قبل أن يموت وشغل بالطاعة والعبادة، وهذا من توفيق الله سبحانه وتعالى.
ودلالة وعلامة على حسن الخاتمة. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من هؤلاء وأن يحسن خاتمتنا جميعا. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang terakhir menutup perjumpaan kita pada malam hari ini, buah yang kedua yaitu daripada buah akhirat, kehidupan akhirat bagi hamba yang rajin atau menyandarkan hidupnya pada amalan soleh adalah Allah akan karuniakan kepada hamba tersebut husnul khotimah. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada satu hadis yang menarik yang diriwayatkan oleh sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Kata Nabi SAW, barang siapa yang Allah kehendaki kebaikan, Allah akan pekerjakan hamba tersebut. Allah akan pakai hamba tersebut. Ini menarik. Apa yang dimaksud dengan Allah pakai, Allah mengerjakan hamba tersebut. Maka kemudian ditanyakan kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, wa ma yasta'miluh. Ya Rasulullah, apa sih maksudnya itu dipakai oleh Allah Subhanahu wa taala? Dipekerjakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Nabi SAW, seorang hamba tersebut akan diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan ilham oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengerjakan amal soleh sebelum meninggalnya hamba tersebut. Jadi hamba tersebut ini karena sang dipakai atau dipekerjakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka sebelum wafatnya Allah kasih ilham, Allah kasih petunjuk supaya mengerjakan amal soleh, sehingga nanti hamba tersebut wafat dalam mengerjakan amalan soleh. Masya Allah. Ini hadis yang sangat luar biasa yang kemudian dicontohkan oleh Nabi SAW. Maka jemaah sekalian dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang menyandarkan hidupnya pada mengerjakan ibadah dan amalan soleh, insya Allah Allah Subhanahu wa taala selain tata kehidupannya, Allah juga akan tata kematiannya. Jadi Allah Subhanahu wa taala akan toto. Tiba-tiba sebelum mati kok kayak pengen infak banyak. Mungkin hartanya sudah disedekahkan semua. Mungkin sudah wasiat kepada keluarganya. Saya punya aset sekian, tolong dibangunkan madrasah, tolong dibangunkan pesantren tahfidz, tolong dibangunkan masjid. Allah Subhanahu wa taala toto amalannya. Tiba-tiba yang kemudian akan meninggal, tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala mudahkan untuk mengerjakan salat. Salat sunnahnya mungkin ditambah. Tiba-tiba puasa sunnahnya bertambah. Enggak ada yang tahu. Karena seorang hamba hakikatnya enggak ada yang tahu kapan akan meninggal. Tapi hamba-hamba yang soleh, Allah Subhanahu wa taala akan tata meninggalnya, meninggal yang enak. Maka jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tentunya kita senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita semuanya dijadikan sebagai hamba yang mendapatkan rezeki berupa husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قصمته. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها، وخير أعمارنا أواخرها، وخير أيامنا يوم أن نلقاك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا جميعا للعمل الصالح، واجعله خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.